Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel saya Pandi Sinaga. Kali ini saya akan membahas bagaimana cara pembuatan obat batuk untuk bayi. Yang mana obat batuk ini alami dari alam kita. Yang belum berlangganan jangan lupa subscribe, like, dan share. Semoga video ini bisa bermanfaat untuk kita semua. Nah, kita siapkan dulu bahan-bahannya. Ada empan, cempoka pahit, ada wijen, kelapa, dan jantung pisang. Kita siapkan juga wadah-wadahnya, tempat penggilingan alatnya. Kita bersihkan dulu cempokanya, karena ini cempokanya masih ada ini ya, kurang bersih lah. Setelah dibersihkan, kita giling, terserah mau halus mau kasar juga nggak apa-apa. Yang penting ini airnya yang kita manfaatkan ya. Setelah itu kita masukkan ke wadah yang kita siapkan tadi. Setelah itu kita masukkan juga lagi empan. Ini bahasa kami ya, bahasa di Gayo. Kalau bahasa nasional kurang tahu. Setelah selesai digiling, kita masukkan lagi. Kita gabungkan dengan cempoka. Setelah itu wijen, bahasa di Gayo sih ini lenga. Kita masukkan lagi. Jantung pisangnya kita potong kecil-kecil ya, supaya mudah proses penggilingannya. Kita giling. Setelah kita giling, kita masukkan lagi ke wadah yang kita siapkan. Kita gabung semua jadi satu. Ini ada kelapa, kita parut. Ini parutnya saya manual ya, kalau kalian sih terserah. Kita gabungkan lagi semua. Kita siapkan gelas, piring, saringan, air. Kita tuangkan secukupnya supaya menambah air yang di dalam ya. Kita peras. Perasnya terserah mau banyak, penuh satu gelas, mau setengah ya nggak apa-apa. Kalau saya sih setengah, ini tergantung selera ya. Setelah kita peras, ini sudah siap kita minum. Dan buat teman-teman yang mau coba, silahkan coba. Obat ini bermanfaat ya.